Hai jatana lamsugo ani YouTube channel lo je nai tongnai rokno hani khani hamsongma paiflaya hambai marogo tini hingke sing kok borok de no ni salno tiyei sing tini re likha lekha college ni simi main building jora o satungo no asuk sing sini mani ko hamsongma bagai sing satung hinawai sing re likha lekha jatana balbak sake norok no man khana busuk borok kabangma nangno tai bufunu gane शाबाश बेटा बहुत बढ़िया।